la ai majaw, shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Anhte dai ning gaw 119 lang na Shakawn Kungdawn laika hpe e, anhte rau sha bat shagu, anhte rau sha hkam hkaja let mungga hpe e madat nga ai shaning mung rai nga ai. 119 lang na Shakawn Kungdawn laika gaw, ya, the biblical scholar ni tsun ai gaw acrostic psalm, dai gaw, shi Hebre ni na, Hebrew ga kanu, alphabet ni yawng hkra hpe e shalawm da nna, dai ga kanu ni hte e shagawp da ai laika rai nga ai. Dai ni gaw anhte nambat 5 ngu na de anhte ni sit shang sa wa sai re. Nambat 5 gaw anhte Shakawn Kungdawn, 119 lang na Shakawn Kungdawn, kaji 33 kaw na 40 lapran e rawng ai lam rai nga ma li ai. Ndai gaw anhte Hebre ga hku na gaw nambat 5, Myit ma ni hte mung arau sha anhte yu mat wa, he ngu ai alphabet rai nga, he. Ndai he ngu ai ga lachyum hpe e, anhte ni yu dat ai shaloi gaw, Hebre hku na, Karai ndai nsa hte seng ai, nsa sa. Ngut ai hpang, he, hena, hina nga tsun ai shaloi gaw, hpa baw hpe tsun mayu ta nga, dai gaw yu u, look up, look up. Anhte kaw e lama ma byin ai shaloi gaw, Karai Kasang kaw e anhte mada yu ai. Anhte Lauren Daigle nga mahkawn hkawn ai wa, mahkawn Look Up Child, mahkawn, dai gaw, anhte sak hkrung lam hta e, yak hkak ai lam ni law law nga shaloi, anhte makau grup yin kaw e karum na tam ai. Gara kaw na pru wa na kun, tsun ai gaw, he ngu jang gaw, look up, Karai Kasang kaw na, Karai Kasang hpe e anhte mada yu na lam hpe e shi gaw, ndai laika si gaw shadum nga ai. Ngut ai hpang ndai he ga si gaw, Karai Kasang hpe mada yu na sha n-ga, anhte hpe mung Karai Kasang e, ngai hpe mu ya rit, ngu na, Karai Kasang hpe e lajin ai ga si re, "Look to me, look at me, God," ngu nna, anhte Karai Kasang hpe mung anhte a mabyin tsin yam, kalang lang rai yang, anhte grai chye na na zawn rai na, nye manang wa, nye nta dinghku masha ni, nye kanu kawa, nye kahpu kanau ni, ngai byin taw nga ai hpe e, n mu ya ai, nga aten ni mung nga ai. Dai ten, Karai Kasang gaw anhte hpe mu ai wa re ai. Dai majaw Karai Kasang a mu ai lam hpe hkam na matu, he, anhte Karai Kasang hpe mung, ngai hpe mu ya rit, ngai hpe mada rit, ngu nna Karai Kasang hpe e tsun hpyi lajin ai lam rai nga ai. Ya ndai arau sha, anhte ni madat hkam la yu ga, 119 lang na Shakawn Kungdawn, 33 kaw na 40. Yehowa e, na a ga madat lam ngai hpe sharin ya e, prat htum hkra ngai dai hpe hkan nang na nngai. Chye chyang ai myit ngai hpe jaw rit law, shaloi na a tara hpe myit ting hta hkan nang na nngai. Nang htet da ai lam hku e ngai hpe woi wa e, dai hta e ngai awng nga na nngai. Nye a myit lawhpa ai de n rai u ga, na a sakse ga hpang de dai hpe kayin ya rit. Kaman lila hpe n mu n ga, nye a myit kayin la e, na a lam hta ngai hpe jahkrung da e. Nang hpe hkrit hkungga na nga ai ga sadi, na a mayam a ntsa e shadik ya e. Ngai hkrit nga we ai shatan nhkan hpe la kau u, na a tara dara ai lam mai kaja nga ai. Yu u, na a ga matsun ni hpe ngai marit nga nngai. Na a dingman ai hte ngai hpe jahkrung da e. Ndai gaw daw kaji 8 rai nga ai. Alphabet ga kanu langai mi gaw daw kaji 8 8 rawng ai. Matsat dai yan shagu hpe e, ndai he ngu ai ga si de hpang ai. Ndai hpe anhte ni daw lahkawng mai garan ai. Lahkawng garan shaloi langai mi gaw, shakawn kungdawn sara wa shi byin mayu ai lam hpe tsun ta. Karai Kasang wa e na mungga hpe hta e ngai hkan nang lu na matu, na mungga hta e ngai hkawm sa lu na matu, ngai sharawng awng ai. Shi a goal in life. Shi a sak hkrung lam gaw kaga n re, dai mungga hta hkawm lu na matu, shi a longing rai nga ai. Nambat lahkawng maga hta na gaw shi, shakawn kungdawn sara wa gaw hpa baw tsun ai ta, ngai gade wa mi, shi a mungga hta hkawm mayu ai rai timung, dai kaw e dingbai dingna law law nga ai. Ngai sa wa na hkrun lam kaw e, ngai lawhpa ai myit masin kun, kaman lila re ai lam kun, shatan nhkan re ai lam kun, ndai gaw Karai Kasang a mungga hpe ngai hkan lu na matu ngai hpe e, obstacle, English hku na gaw, ngai hpe e dingbai dingna jaw ai lam ni, dai mung ngai chye ai. I know there are some of this obstacle to follow you. Dai majaw, shakawn kungdawn sara wa gaw matut na tsun ai, ngai hpe e karum ya ri, petition, ngai hku na n dang di ai. Ngai galaw ra mung chye ai, ngai sa ra mung chye ai, dai lam kaw e manghkang ni mung ngai kaw pru wa na mung chye ai. Ndai lam ni hpe galaw lu na matu ngai hpe n-gun atsam jaw ya ri. Dai gaw grau nna anhte ya ramma ni a kyu hpyi ga rai nga ai. In the psalm, the psalmist talk about the prayer. The psalmist know that what is a good thing to do in life, you know, to follow God's instruction, to follow God's law. He knows those things, that this should be my focus in life, my goal in life. But at the same time, he also realized that there are some obstacles that I need to face and I need to overcome. Like, there are many words that the psalmist bring up. There will be greed. There will be problem. There will be some, all this obstacle will be on my way. So there are vanities. There are some disgrace. There are some temptations. So that's why psalmist talk about, "God, I cannot do alone. Look at me. I am looking up at you. Also look at me. I cannot do by myself. Help me." And this is a prayer that we need to pray every day. Look up to God and also ask God to see you, to have this power, this strength to overcome as well. Shawng nnan ndai gaw anhte ni hpa baw mu lu ta nga yang, Karai Kasang hpe e, shi a mungga lam, shi hkan nang na matu ngai hpe sharin ya ri, da, dai ni na ga baw gaw, "Teach me your way," na a lam, your method, your way, teach me. Anhte Hkristan ni a manghkang kaba hpa baw ta nga yang, anhte Madu Yesu Hkristu hpe law malawng gaw anhte hkye hkrang la ai wa ngu hku na sha anhte mu ai. Dai mu na Madu Yesu Hkristu hpe gaw anhte nawku ra ai wa, anhte matu yubak hpe gun kau ai gawng malai tai ai sacrifice ngu hku na sha mu. Rai timung, ndai gaw, shakawn kungdawn sara wa gaw, Karai Kasang hpe shi sara hku na, "Teach me, you are my teacher." Ngai sak hkrung lam hta gara hku hkawm sa na matu Karai Kasang e sharin ya rit. Anhte Hkristan ni, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a yubak mara hpe e gun mat wa ai, gun ya sha n re. Madu Yesu Hkristu gaw anhte sak hkrung lam hpe gara hku hkawm sa na ngu ai hpe anhte hpe sharin ya wa. Dai hpe e anhte ni kaja wa nan hkam la jang gaw, anhte Hkristan sak hkrung lam gaw galai shai lam law law nga ai. Anhte gaw loi mi easy way out rai ma ai. Madu Yesu Hkristu hpe kamsham yang ram sai. Rai timung, shi anhte hpe sharin ya bum tsa na tara hkaw ga, Mahte laika daw kaba 5 kaw na 7 ndai daw kaba 3 kaw e, Madu Yesu Hkristu anhte sak hkrung lam hpe gara hku hkawm sa na matu sharin ya rai nga. Ndai 2010 ning hta loi mi kaw na sai. Pew Research ngu ai, ndai mungdan na, grau na nawku hpung ni hpe research galaw ai, research data kaw hpa baw mu hkrup ai ta nga yang, American gaw Hkristan gaw law malawng rai nga ai. Rai timung da, Hkristan ni, Hkriyan ni gaw da, anhte a Chyum laika na lam ni hpe e, kaga atheist ni, grau na Jews ni, Karai Kasang hpe pyi n chye ai ngu ni hta daram pyi n chye da, anhte Chyum laika hpe. Shanhte hkan san yu shaloi, ndai nang manang wa hpe, nang manang wa nang hpe galaw ai hpe ra ai hte maren, nang manang wa hpe galaw u, nga gaw, gara kaw na re ta, hpa baw hpe tsun mayu ta, ngu san ai shaloi, Hkristan ni law malawng gaw, ndai tara kanu shi kaw na rai na re. Ndai gaw Chyum laika kaw n rawng ai. Dai hku na htai ai da, law malawng. Over 40% gaw, ndai gara kaw na re ai, gara hku na pru wa re pyi n chye ai hku rai nga. Anhte Hkristan ni, anhte sak hkrung lam a matu sharin hkam la ai lam, ndai hpe e grai gawng kya ai. Mying gaw hkam ai, Chyum laika gaw lu ai nga tsun ai, rai timung, anhte dai mungga hpe e atsawm sha n chye ai ni law law rai taw nga ai. Mungga hpe chye tim pyi naw, mungga hpe mung anhte grau na sung htam ai hku na, anhte ni chye na ra, the spirit of the word, spirit of the law, ngu naw ai. Lang lang anhte ni, gai tara hpe hkan nang ga, a yang, ngai tara kanu shi hpe yawng hkra hkan ai le, masha hkum sat masha, num hkum shaw masha, rai hpe hkum lagu, n teng n man ai sakse hkum hkang, anhte yawng hkra chye, ndai hpe ngai yawng hkan ai. Anhte ni rai timung, Karai Kasang anhte hpe tara jaw ai gaw, de a matu n rai nga. Masha hkum sat nga yang, masha n sat sai, ngai rai sai, nang wa hpe ra ai hku gaw mai roi sha ai i? Masha hkum sat ngu ai, Karai Kasang a yaw shadawng shada lam gaw, masha asak hpe, masha langai hpe e hkungga lara lu na matu, tsun da lam rai nga. Dai majaw ngai tara hkan ai masha n sat ai, rai timung, masha hpe mai zingri ai. Chyum laika gaw zingri, n mai zingri nga n tsun ai. Dai majaw, condemn, gara hku na, persecution ni mung mai galaw ai. Ndai de rai mat wa. The spirit of the law ngu, masha hkum sat ngu gaw hpa baw tsun ai ta? Laban shani amu hkum galaw nga anhte yawng hkra chye ai rai timung, amu galaw, ngai amu galaw le laban shani, hkan na gaw loi sha re, letter of the law. Rai timung, laban shani Karai Kasang hpa majaw anhte hpe e hkring sa shangun ai ta? Ndai gaw, anhte grau na Chyum laika hpe e anhte ni sharin achyin hkaja ai shaloi, Karai Kasang a tsun mayu ai lam ni hpe e anhte ni grau na chye na matu rai nga ai. Dai majaw tara, Hparishe ni, tara sara ni, Madu Yesu Hkristu a sa wa shaloi, nanhte amyu myu nga ngai ndai, ngai tara yawng hkan sai gaw nga ai. Rai timung, tara ndai a ginchyum ga hpa baw ta nga, Karai Kasang hpe nang tsawra u, na htingbu wa hpe mung na hkum hte maren nang tsawra u, nga rai nga ai. Dai yang gaw, nang tara gade galaw ai rai timung, ndai tara yaw shadawng shada lam hpe e, anhte chye na matu gaw, sharin hkam la ra ai, madat ra ai, teachable spirit. Dai gaw, shakawn kungdawn sara wa mung dai nga ai, ngai chye ai da, tara ni ngai yawng hkra lu hkan ai. Rai timung, kaja wa nan, Karai Kasang a yaw shadawng shada lam ni hpe e chye na na matu, Karai Kasang wa e, be my teacher. So, the psalmist asked, the psalmist talked about there are laws, there are Ten Commandments, all those things I know. But I understand there are more to it. The only person, the only one who can explain to me the spirit of the law is God. So psalmist in this text ask God to be his teacher. In our life, we have to ask that. Nobody can teach, but God alone can guide us and lead us for the ways that we are supposed to walk. Nambat lahkawng gaw anhte hpa baw hpe mu lu ai ta nga yang, ndai shakawn kungdawn sara wa gaw, yawm dik shi hpa baw chye ta nga, shi sa ra na, hpa baw galaw ra na ngu hpe shi chye. Anhte LA kaw na Rick Warren na ga si lang ai, purpose driven life. Purpose driven life ngu gaw, anhte sak hkrung lam hta e, ngai gara hku sak hkrung la na, ngai hpa majaw sak hkrung ai, gara de sa na ngu hpe chye ai sak hkrung lam rai nga ai. Ndai gaw grai ahkyak ai. Ndai hpe n chye jang, ye, gaw anhte sak hkrung lam hta grai yak ai. Ye, ndai, anhte Alice in Wonderland nga ai laika kaw e, laika ka sara Lewis Carroll gaw hpa baw tsun ai ta nga yang, "If you don't know where you are going, then any road can get you there." Nang gara kaw sa na re ngu n chye yang gaw da, gara lam hku sa timung mai du ai da. Dai gaw nang gara de sa na ngu n chye yang gaw, nang gara lam kaw mung nang hkan nang ai, gara de mung nang du na ngu lachyum rai nga. Ye. Anhte sak hkrung lam dai rai nga, anhte, ye, ngai gara de sa na ngu hpe n chye shaloi gaw, anhte lam langai hpang langai hkawm yu, hkawm yu, hkawm yu rai na, anhte gaw lam dam mat wa ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw ndai gaw anhte shakawn kungdawn sara wa gaw, i dai hpe tsun taw nga, ngai hpe e, ndai kaw na, turn my way, turn my face, dai kaw na ngai hpe kayin la rit, ngai gaw, dai kaw na, ndai hpe ngai n galaw na matu, n tawt lai na matu, Karai Kasang e, ye, ndai lam kaw na, ye, ngai hpe, ye, woi la na, nang ra ai lam hta e hkawm lu na matu ngai hpe karum rit, nga na tsun ai lam hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw shi, anhte kalang lang rai yang, Chyum laika hkan ai ngu gaw yak ai. Rai tim, shi matu gaw dai n re. Ngai na mungga hta e hkan nang yang, hkan nang sa yang gaw, ngai galoi mung, kabu gara lam, galoi mung nga ai majaw, ngai hkan mayu ai. "I have delight in your way," nga na shi tsun da lam hpe mu lu ai. Ya dai ni anhte ni mu galaw ai ye, ya anhte ni mu law law ye, langai hte langai galaw ai nbung ai, anhte jakrung kaw galaw ai, jawng hkan galaw ai, anhte lusha seng kaw galaw ai, amu nga yang anhte ni grai, ye, amu hku na mu na, kadai wa amu hpe galaw pyaw ai masha n nga. Ye. Dai majaw, ndai ga na ga malai tsun ai, ye. Nang hpa majaw alu amu hpe galaw n pyaw ai ngu gaw, da, nang na amu hpe nang n tsawra ai majaw rai nga ai. Nang na amu hpe tsawra yang gaw, da, nang amu galaw ra ai ngu shani pyi n nga ai, da. If you love what you do, you don't walk a day in your life. Ye, nang galaw ai hpe nang tsawra jang gaw, da, nang amu lani mi pyi n galaw ra ai. Sak hkrung lam gaw dai rai nga, nang galaw ai hpe nang tsawra ai shaloi gaw, nang kaw e hkyi ba ai lam, n kam ai lam n nga ai. Nang makau mi ga chef hpe kaja wa na myit lawm ai ni, sharin ai lam hpe kaja wa na myit lawm ai ni gaw, amu nga ai rai timung, kabu gara ai hte galaw ai. Ndai zawn rai nga, ndai shakawn kungdawn sara wa mung, shi Karai Kasang a tara hpe hkan ai gaw, shi a matu gaw lit n rai sai. Shi a myit kataw kra kaw na nan kabu gara hte galaw ai lam hpe mu lu ai. Nambat masum hku na, jahtum hku na, shakawn kungdawn sara wa gaw dai. Ye. Shi gaw ndai mungga hta e mung shi gaw sharawng awng ai. Shi ndai mungga hta hkawm ra na re mung chye ai, rai timung, Karai Kasang wa e, ye, ngai hkawm na ndai hkrun lam hta e, ye, mayak manghkang ni, ngai hpe e agung alau ni, ngai hpe e ru tsang shangun ai lam ni law law nga ai. Ye, ndai lam ni kaw na ngai hpe e, ye, mawai la na matu, ngai hpe karum la na matu, shi gaw Karai Kasang kaw e hpyi ai lam hpe e mu lu ai. Ye. Ndai gaw anhte n lu galaw ai. Karai Kasang chyu sha galaw lu ai lam re. Manang wa a matu mung anhte n galaw ya lu ai. Kalang lang rai yang, ngai dai tsun kau jang, ngai dai hku sharin ya yang, ngai dai hku galaw na, anhte ni, ngai myit n-gun ja jang, ngai self control hkrak jang, nga na anhte ni gaw kalang lang anhte hkum anhte kam ai. Anhte a nyen hpaji hpe anhte kam ai. Kalang anhte a makam masham hpe kam ai. Anhte ideology nye hkam la lam hpe kam na, anhte gaw ndai lam hpe lu galaw na, lu sa na, lu hkawm na shadu ai. Dai majaw shakawn kungdawn sara wa shaning na na nga wa na shi chye ai. Ndai gaw nye mung n re, ngai gaw galaw ra mung chye ai, manghkang mung chye ai, ngai mung galaw mung galaw mayu ai. Rai timung, Karai Kasang wa e, ndai gaw nang chyu sha ngai hpe karum ya lu ai. Ngai hpe e, ndai hpe koi lu na matu mung, nye myi man hpe nang kayin ya na matu mung, ndai hpe lai di lu na matu mung, nang kaw na chyu sha lu ai atsam hte rai nga ai, nga na shi gaw, kyu hpyi ai ga hte e Karai Kasang kaw e sit shang ai lam hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw anhte ni shakawn, Yaku a laika daw kaba 1, 2 hta e, ndai mungga gaw anhte a asak hkrung lam hta e ru jung na matu, anhte sharin hkam la na, Karai Kasang kaw na sharin hkam la na matu ahkyak ai lam hpe e, anhte ni, Yaku gaw tsun da hpe mu lu ai. Dai Yaku 1, 2 hta e, dai re ai majaw, matsat shabat yawng hte hte ladu lai ai, n hkru n hkra ai hpe yeng kau nna, nanhte a myit masin hpe hkye hkrang la lu na, kraw lawang e hkai da ai mungga hpe sumnung ai myit hte hkam la nga mu. Kraw lawang e sumnung ai myit hte hkam la u. Ndai agung alau ni, dingbai dingla ni kaw na anhte lawt lu na hte e, Karai Kasang a sharin achyin ai lam hpe e hkam la na matu gaw, anhte sumnung ai, teachable spirit, hkam la ai myit masin hte e anhte hkam la na matu ahkyak nga ai lam hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni, Shakawn Kungdawn laika 119, 33 kaw na 40 gaw, grau nna anhte Hkristan sak hkrung lam hte bung nga ai. Anhte sak hkrung lam hta e, anhte Hkristan ni, anhte Madu Yesu Hkristu hpang hkan ai ni, anhte hpa baw galaw ra na re mung chye. Anhte kaw e du pru na agung alau ni hpe mung anhte gaw chye nga ai. Ning re ni hpe e, ndai kaw na anhte hpe e karum na, n-gun atsam jaw ya gaw Karai Kasang rai nga ai, ngu ai hpe e, anhte yin la ai sak hkrung lam hpe e, anhte Shakawn Kungdawn sara zawn rai nna, gaw gap ra nga ai. Anhte sak hkrung lam hta e, anhte makau grup yin de e, anhte karum ai lam n nga ai, n lu mai ai. Dai majaw, he, ngu ga si gaw, Karai Kasang hpe e anhte ni gaw mada yu ai. Karai Kasang hpe anhte hpe mada yu na matu anhte ni shaga ai hte e, anhte shi a hpang e hkan ai, shi a sape kaja ni, anhte langai hkrai tai na matu ahkyak nga ai, ngu nna, dai mungga hte e yawng hkra hpe n-gun jaw mayu hku re, chyeju kaba sai. Kei taw anhte ni matut na, dai ni, nawku hpung hte seng ai lam ni a